Story time. Nasi story. Ndibhalelwe ngumntu uthi wabelekiswa inesi kanti inesi leyo ayisekho emhlabeni yasweleka kudala. Isiri siqala kanjena ke. Uthi yena akakhulanga engumntana oboniswayo futhi akakhulanga nje engumntu obonayo nalapha ebudaleni bakhe ngaboni izinto ebengazi into ba mhlambi uyabona izinto ezingabonwa ngabanye abantu or uyaprofeting umuntu esikanjalo nje. Uthi bengumntana nje onormal. Uthi ake kwenzekile uba apepe pregnant. Uthi yonke into yakhe ihambe kakuhle ngoba imithi ke kakube konxake until kodwa kwafikelela la mini ngokuba uyahamba uyobeleka. Uthi ke ngale mini lunyuka sebusuku. Uthi ke wahamba wanyani afika esibhedlela wadropha ngumuntu wayehlala naye. Wayengahlala ne-boyfriend leyo ayimithise wayehlala nomnye umuntu walapha kowabo. Umdropha phayana esibhedlela then la muntu wathi uyajika because bathu nesi phayana akakazi ukubeleka lo muntu. Umntana nje besaguquka but umntana uyeza. Then ke lapho uthi wahamba inomshiya apha esibhedlela wafaka kwi-ward ke abantu abasalindeleyo nje babazolunywa ntonto. Uthi ke wafika wahlala nyani. Unesi ke guys ngubeni bazi babasile futhi bajani. Baye bamkonesi bayohlala kwi-ward yabo ethile bancokola lapha bahleke entsini. Bona babashiya pha kusebusuku sokuthi xhana sesibasejeni. So uthi ke nyani wathiswa ngumchamo wabo oluphuma nje ba ahambe ayochama. Uthi waphakama ke nyani. Phakama i-toilet ke chaba ke uthi kuwa basejindeni ujikela ungene e-toilet. Waphuma uyayibona ngenesi inxibe ichops ne-pantyhose. Niyabazi ke ngechops ne-pantyhose. Uthi le nesi ke yahamba yasondela lapho uyathi yebo yapha ntombazana. Uthi hayi kunesi ndiyochama. Hayi ke saningekazi ukubona uyafika apha. Kayona sicela ufike ngoku nesi ebendize apha nonyo kasho umntana sakho bathu nesi nizobeleka ngomso. Bathi ke nakho okay ke nomntana kweyiphi ward angicebe kweyiphi ward. Okay ngabantu ndiyonjonga pha. Bathu nesi okay bengene e-toilet nesi abehamba straight. Utachame kaphume xekaphumayo aphinde adibana nonesi esehla. Alo nesi hey makayise abantu bakhe into bomba ukweyiphi ward. Ndifuna ke ndijonge into yena apha ebusuku lapha ebusuku abantu bangabeka nobeleka ndawo ngangayazi into yabantu funeka uphusela kumqoba. Uthi ba nonesi boba bemencokola kunesi imbuzo ngowaphi esichaza into abantu bangowelala ethile. Abebuza nesi yamazi umntana kuzoba yintoni besithi yamazi uzoba yinkwenkwe. Besithi nesi okay ke nomntana ke mina ke ndingonesi ubani. Ndiyabelekisa nje ndidume ngobelekisa ndiyaziwa nje apha. Umuntu obelekiswe ndimsoza benangxaki. Abesichaza kunesi abesichaza. Thake nyanxa zofika emnyangweni ward yam athi nesi kule ward hayi ngiyazi ke le ward. Okay kongxaki kasana lapho samane sibonana. Thangangelo nesi abemthi be-ward. Uthi becingibeni uzongena la abarhobezi baye bethi angangena unesi ahamba ajike. Uthi hayi athi sithi luvalo. Thangayiwe kodwa le nto ahamba ulala ebhedini. Uthi ke nyana amane eqalwa zinhlungu apha ebhedini amane eqalwa zinhlungu apha ebhedini. Uthi ke aba bantu babesewadini naye bebabini baye babeleka bona babeleka bahamba basiwe kuward abantu babelekileyo. So yena washele ward abantu abasalunywayo uhleli yedwa ke kule ward abekho abanye abantu. Uthi ke nyani ke abangathi yalunywa uthi divende ndisalele ndisenza ndivuna ukuxa egxini xa sithi ongula nesi ndibana epassage. Athi ingathi yalunywa nentombazana athi ingathi khondizayo ndiyalunywa. Athi ke unesi hayi suwala ndikhona mina sakwenzela yonke into nakubelekisa ndikwenzele yonke into. Imaqale ndikujonga ukuthi into yakho ndamjonga kunesi abesithi ba hayi umntana useza nje akabikho close but useza nje. Unalapha ewadini ke nonesi ahlala siqhube ndincoko ngathi le nesi ngumntu endaziyo wakudala. Uthi hey siqhube ngoqhubeka uthi hayi unesi ke abe ndinika something esadleni. Uthi ndithi sathi ndiyayithatha le nto andinika yona ba undinike emnika incwadi ebhaliweyo izinto zabantwana abantwana batheke kuba nakekela kanjani umama omtsha yonke lana. So uthi xa ithatha la ncwadi ebambu nesi ngathi uyabanda ngathi like umkhenqa. Kayiwela kusebusuku esibhedlela kuyabanda uqala. So kayiwela into leyo. Akenyani bahlala nonesi unesi wathi unesi hey ngilifuna umuntu because yaphela shift yam. Funeka athe bethu 3 minutes ngokwalapha bese ndikhupukile.
uthi azibuze engqondweni yakhe uba yebo uzohamba ngoduke awuzohamba ekuseni xa sewulapha ebusuku xa ungena ishifti esebusuku awufamba uhamba ekuseni. Unesi uthi ahambe ke ugela ngayibona into kalona nesinyani ke aqhubeke ukugela manje sevindluku njalo. Uthi kuseke ekuseni kwakhe ke abazonesi ke abanye abafikayo lamavili asebusuku kehleli phaya engabahoyanga. Uthi azi bazonesi bethi kuseni bathi bajonga babuza babike amanye ebusuku eyathini into nanje. Athi ugelona hayi bekhona sobengikhathalele kakhulu abanye bebahamba ababeleka bahamba oko ndikhathalele unesi abo bangubani unesi igama lakhe. Uthi ugela mlibale nje angikhumbuli tu qoma kubaka lakhe igama lakhe kubani abangabiza onesi lo nesi athi unesi ubani athi ngabo nje abengena night ebusuku unesi ubani athi I'm describe unje nesi athi azimazi lokudisa ngaye angayibona nesi ahambe ke njani. Uteke iqiniseke into bengathi yalunywa nyani. Imisizwa nesi athi hayi wena uzobeleka ebusuku wena alwenze ngizobeleka kalapha emini. Uthi inhloko ziyamtsha emini ke ziyamtsha inhloko azobona abantu bakhe wahamba phela esibhedlela nyani baphula into zemnandi. Ababaxelela kuba yebe kunesi beniwela ebusuku ntonto besithi hayi ke mntasi ingconxo kunesi okuyileyo unesi kaloku baziwa ngoba basile. Uthi ke nyana ahlale emva kokuba ahambe lapho uzombona ke uthake kube late nyani silale. Uthi xa usithi 11 to 12 aliqinese echophisile same nesi luwanga lamini athi hayi bonto uselapha awukabeleki na abakabelekisanga tu. Uthi hayi ke sana okode lo nyimini abanibelekisa athi wo ndiyabazi kuba abantu abakhathali. Uthi amququzelela athi jonga hamba iyapha etoilet yebhafini ufike uvula amanzi unganekela amanzi ashushu sokuthi xa ubuyayo uzawubuza bona umzimba wakho uzabukhululekile nje yokuthi sasiphume nomntana uzawuphuma ngoku. Taqomba ke nyani ziyamthi inhlungu nayo bebentitho ngisi ahamba etoilet nyani ke afika alantuzi angena emanzini athina axephuma nyani ke xa umntana sisiza ngoku abe sephuma kunesi sekhona ngapho unkayedeli. Uthi ahambe baye club ward belele kuyo angamseki wadla abantu babelekela amsekela wadla belele kuyo. Uthi hayi ke unyesi nyani ke apha afika abeke izinto phezu kwalabhithi aququzela abeke izinto phezu kwalabhithi nam ke uthi alale naye phezu kwalabhithi ke. Uthi into strange apha kulo nesi is that ingathi abebusweni ngathi uqhunqo ngathi umakeup le nje abantu ukubona bayi makeup into emhlophe ngathi umakeup into emhlophe nje but akayibuhoyanga mosle into nesi yabazi ukuthi bane vibes of bathanda babapi. Uthi ake yani ke unesa aququzela nesi abeke izinto athina uthi anye athi bakaphushe ngemntana eze. Uthi ambelekise kakuhle nje yonke into umntana amnika umntana wakhe umntana kambeke isifubeni nje akhathi izinto nezathina namrolo umntana amnxibisa izinto uphele nempahla mosokela kwibheki yomntana amnxibisa amthi namoye yonke into. Uthi hey kwathi qatha engqondweni ba hayibo how come andibelele ward kodwa abanye bebemka baya kwiward abantu babelekelayo then after bebelekile baya kwiward abantu babelekileyo mna ngisahlile ward lo nesi kandiwenza kanjani. Uthi hey akasihlale ke sana nonesi ambulance bakubani igama lomntana. Uthi ndimxelele kunesi abekhikhithe ndo phantsi. Uthatha unesi ake nomzana mina iphele emshift ndihamba ngo3 afuna ngibethele ndilapha. Uthaphuma kunesi aqhokoza uqeqeba uphuma uliqe onesi ababebaleka bethi hayi nomzana siva khala usana apha esana likhala kuwe uzibelekisile ngoku yani phambene nizibelekisile ngoku. Uthatha hayi bonibelekiswe ngunesi ubani unesi ubani uthawa ukuthuka wonke umuntu ba unesi ubani usicela ngonesi ubani obasweleka njalo uteneza go ubelekiswe nguye uright ntombazana. Uthatha akazaba amkholela ke umuntu wamkholelwayo bayacela ba ubelekiswe ngulo nesi lowo kwabele kwathi la sibelele nje uyaraka nje because lokho sisibelele sikwindawo ebuko close nalapho bahlala khona so kungenzeka ba uyamazi. Wathi hayi ke sana abantu believe onesi bathi bajonga umntana ba uright na xa ba umntana uright yonke into ndasenathatha ngakuseni ba mandigoduka into endlini akekho umuntu omkholelwayo njengangokuba wabelekiswa ngulo nesi ubani. Uthi kuna namhlanje abantu abamkholela bathule imene uyaxoka. If you send stories kanje and ufuna ukuziva more make sure you follow it and you like this video so next time post kwazi ubona story sami yebo.